Horlama için kesin çözüm cerrahi müdahale midir? Yani bu tıkanıklıkları açmak için cerrahi müdahale mi gerekir? Asıl horlamada hastaya faydalı olabilmeniz için altta yatan nedenin ne olduğunu öğrenmeniz gerekir. Burada tabii altta yatan neden şayet bu ağız yolunu kullanmaya gerektirecek derecede bir burun tıkanıklığı söz konusuysa, bu bir deviyasyon dediğimiz burun kıkırdak kemiği eğriliği varsa, siz burnunu açtığınız zaman burun yolu Evet. kullanılmaya başlar. Dolayısıyla oradaki horlama hadisesi ortadan kalkabilir. Gene burun etlerinin iri olması sebebiyle burunda etlerde küçültmeler yaparsanız burun açılacaktır. Aynı şekilde sıkıntı ortadan kalkacaktır. Tabii şimdi bazen bakıyoruz. Bu horlama uzun süreler devam ettiği zaman sebeplerinden bir tanesi işte sleep apne sendromu, yani tıkayıcı uyku hastalığı dediğimiz, işte bu bölgenin tıkalı olması, buradaki yapıların iri olmasına bağlıysa o zaman o hastalığa yönelik tedavi etmek gerekiyor. Veyahut da küçük dil ileri derecede sarkmışsa bir takım bizim şimdi konforlu kullandığımız yöntemler var. Küçük dilin küçültülmesi veyahut da radyo frekans dediğimiz yöntemle daha kalınlaşan bölgelerin ve de sarkan bölgelerin toplanması amaçlanıyor. Tabii elimizde şimdi mükemmel yöntemler var. Onları uygulayabiliyoruz. Agresif cerrahilerden daha uzak. Sınırlı cerrahilerle sorunun kaynağına yönelik bir tedavi yapmak gerekiyor.